Por fin ha llegado el momento de estrenar mi primer dron. De buena mañana me ha llegado aquí el DJI Mini 2 o DJI Mini 2, hablando en castellano. Y nada, estoy súper contento, estoy súper emocionado y voy a abrirlo, pero ya. Estoy bastante emocionado. De hecho, me he pillado la edición Flymore Combo y vamos a ver qué es lo que trae esta edición. Wow, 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 wow. ¡Qué ganas, qué ganas, qué ganas! A ver qué hay, a ver qué hay... No quiere salir. Pues esto es lo que hay. La caja está vacía. Solo aparece una mochila, bastante pequeña de hecho. No sé con qué lo puedo comparar. Con el objetivo que viene de serie en la cámara, 18-55, con una grapadora. Esta es una grapadora normal, pues poco más grande que la grapadora. Modo unboxing. A ver. Mirad lo que viene aquí. Lo primero que voy a sacar, evidentemente, el dron. Aquí está. Súper chiquitín, ¿eh? Otra vez lo comparamos con el objetivo. Más o menos, pues es eso más grande que el objetivo, teniéndolo abajo recto. No sé si se aprecia, pero es recto. Con la grapadora ni te cuento. Es más o menos del tamaño de la grapadora. Esta caja, que me imagino que serán instrucciones. Sí, aquí están todo el pack de instrucciones y estas historias. Esto, que también es muy importante, que es el mando. Qué pedazo de sensación. De hecho, es más grande el mando que el dron. No sé muy bien cómo va. Ah, vale, sí, aquí me imagino. Vale, sí, aquí pones el teléfono y nada, a volar. Aquí están los joysticks. Está bastante bien. Tiene antideslizante aquí atrás. Tiene esto que me imagino que será un altavoz. Una rueda por aquí. Esto que me imagino que será botón de grabado. Le he encendido sin querer. Tiene aquí atrás USB tipo C. Y los joysticks, como he dicho. Seguimos sacando. A ver. Esto ya sé lo que va a ser. Esta estaba como un poco abierta, ¿eh? Me da un poco de cosa por eso, pero bueno. Tenemos aquí cargador de... bueno, el toma de corriente, diferentes cables para USB tipo C, para la edición antigua, USB tipo mini me parece que se llama, y este es otro USB tipo C a USB tipo A me parece, no me acuerdo cómo se llamaba. Vamos a seguir abriendo, a ver. Y aquí están las dos baterías extra que vienen en la edición de Flymore Combo. Esto me imagino que se pone a cargar por aquí. Y nada, pues esto es lo que viene. Que no haya... Ah, mira, sí. Aquí hay más cositas. Un destornillador de toda la vida. A ver. Esto es lo que te viene, destornillador, hélices extra. Estas no las voy a abrir porque me va bien que estén ya cerradas. Y joystick, parece que vienen dos joysticks extra, por si acaso. Hélice. La bolsa tiene otro bolsillo por aquí atrás y... no viene nada, está vacío. Como podéis observar, no lo he dicho, pero la bolsa tiene pinta de ser impermeable. De hecho, cuando tú cierras, pues la cremallera está protegida. Y bueno, esto es un buen detalle, la verdad que es una bolsa premium. Pero vamos a lo que nos interesa, que es el dron. Viene bastante protegido, viene con esta protección. Parece como metálica, pero no. Lo quitamos. Las alas tienen instrucciones para no cargártelo según lo compras. Estas alas hacia allá, esta ala hacia aquí, luego esta
y luego por último esta. Y esto es lo que es el dron abierto. ¿Lo habéis visto? Esperad. Creo que ahí tengo un poco más de plano. Esto es el DJI. Pegatina aquí en la parte de atrás. Esto fuera. Y al quitarla pues se levanta la tapa de la batería. Que esto me imagino que... A ver cómo saldrá. Ah, vale. Para sacar la batería hay que apretar aquí y de arriba. Y tiras hacia afuera. Y esto es lo que es la batería. Que parece que pesa más que el dron. Porque el sacar la batería se me ha quedado en nada. Esto no pesa nada. De hecho, por temas de normativa y tal, te indica aquí que pesa menos de 249 gramos, ya que en la mayoría de países del mundo, si pesa menos de 250 gramos o de 249, pues no hay que registrar el dron. Es decir, que no os tenéis que sacar un permiso de piloto de dron y todas estas cosas que son un jaleo. O sea que este dron pues está bastante bien por ese motivo. A ver... Vamos a ver la cámara. Mirad la cámara. Qué pedazo de cámara. Un gimbal de 3 ejes. Qué guapo. Voy a montar el mando. A ver, no es lo más cómodo del mundo, pero bueno. Está bastante bien. Por cierto, el mando tiene aquí en el medio para poder cambiar a los diferentes modos, modo Sport, modo normal y modo cine, así que esto creo que va a ser muy interesante. El dron tiene en la parte de abajo un par de sensores para detectar objetos y son los únicos sensores que trae este dron. Eso lo hace un poco peligroso porque, bueno, lo podéis chocar contra cualquier cosa, así como el Mavic 2 Pro o el Mavic 2 Air o el Mavic 2 tienen sensores adelante, atrás, abajo, en todos los sitios, pues este va sin sensores, aunque yo creo que para aprender a pilotar es mucho mejor no tener sensores. Bienvenidos al día siguiente, he venido aquí a probarlo, de hecho ya le he gastado una batería, está ahí preparado para la segunda y la verdad es que las primeras sensaciones son muy buenas. He de decir que yo nunca he volado un dron, entonces lo he estado volando por aquí cerca, probando a ver cómo funciona y tal, y lo he alejado un poco más de la cuenta me refiero a lo mejor a 20 metros hacia allá, y no sé, las sensaciones para mí como principiante son raras, porque cuando lo dejas de oír y estás solo pendiente de la pantalla del móvil, es como, ya da miedo, a ver si, yo qué sé, va a caer o cualquier cosa. Pero bueno, muy bien, estoy encantado con él y la verdad que la sensación de volarlo es increíble. Mirad qué pasada. ¡Wow! Increíble. Se queda ahí súper estable. La verdad es que, como os digo, es difícil no volar esto bien porque es súper estable. Como estáis viendo, estoy aquí en lo alto de la montaña. No es que haga excesivamente viento, pero tampoco estamos en un día hiper mega chupi guay de verano. Una manera de pararlo, si estamos en terreno irregular, como es el caso, sería cogerlo por abajo y darle la vuelta. Tenéis que tener cuidado porque tiene sensores, entonces si ponemos la mano, subirá. Así que hay que cogerlo, digamos, por la parte de adelante, así, y le dais la vuelta. Y ya está, dron parado. Esta es una buena manera de pararlo si estamos en un terreno peligroso, rocoso, que pueda dañar al dron o la cámara. Entonces, pues le dais la vuelta y ¡pam! Ya está. Ya lo tenéis aquí para poder despegarlo cuando queráis.
Ya es el tercer día que estoy utilizando esta pequeña bestia y la verdad es que estoy absolutamente impresionado con lo que es capaz de hacer. Antes de finalizar el vídeo, quiero comentaros unas cosillas y daros unos consejos con lo que he podido ver en estos días. El primero de los consejos es que cuando estéis en modo fotografía, a ser posible, las hagáis en RAW. ¿Por qué? Porque a la hora de editarlas tendréis mucha más información que si utilizáis el modo JPG. Entonces, bueno, aunque no sepáis manejarlo en un principio, pero más adelante, si queréis volver a editar una foto antigua, si la habéis hecho en RAW, pues tendréis mucho más margen para maniobrar y para editar en postproducción. El segundo consejo que quiero daros es que, ya sea si grabáis en modo manual o en modo automático, bajéis un poquito la exposición, un 0,3 o 0,7. ¿Por qué? Porque si la dejáis a 0 va a estar un poco sobreexpuesta la imagen y en postproducción es mucho más difícil de corregir la sobreexposición que la subexposición. Entonces, si lo bajáis, pues es un 0,3 y un 0,7 y luego lo bloqueáis en el candadito que hay abajo a la derecha, pues tendréis unas tomas muchísimo mejores. El último consejo que quiero daros es que en cuanto podáis os hagáis con unos filtros para el gimbal. Yo no lo tengo todavía, pero ya lo tengo chequeado, y es que os va a facilitar mucho la tarea a la hora de grabar en modo manual, tener una ISO a 100 y no forzar mucho la velocidad de obturación, ya que si estáis grabando, por ejemplo, a 24 fotogramas por segundo, lo suyo es que la velocidad sea 1/50. Entonces, para no tener que subir mucho la ISO, es muy recomendable poner unos filtros que hay especialmente para este tipo de gimbal y así pues poder hacer unas tomas mucho más espectaculares, incluso tomas a contraluz que en condiciones normales ya os digo que son imposibles de realizar. Y nada, hasta este momento esto es lo que he ido viendo en estos 3 días. Más adelante pues os iré comentando más cosas que vaya viendo sobre la marcha. Pero bueno, espero que os haya gustado. Si es así, dejaros un buen like, suscribiros aquí abajo si no lo habéis hecho. Un besazo y nos vemos en el próximo vídeo.